Hæ, ég heiti Margrét Eva og ég læri líftækni við Háskólann á Akureyri og fór síðan í meistaranám í matvælafræði við Háskóla Íslands. Ég ólst upp á Sveitabæ hérna í Skagafirði og hérna ég komin í fjósið til ömmu minnar og föðurbróður á Ytri-Mælifellsá. Og þetta fjós mjög merkilegt að því leiti að þetta síðasta fjósið á Íslandi þar sem að var handmjólkað og mjólkin var afhent í samlag. Töluverðar tækniþróanir hafa orðið á mjólkurframleiðslu í lífhagkerfinu. Hérna erum við komin í fjósið á Gili í Skagafirði. Hér hafa bændunir þrjá mjálstaþjóna og hérna geta kýrnar gengið frjálsar bæði til mjálta og fóðrunar allan sólarhringin. Ég heiti Hrefna Jóhannesdóttir og ég skógabóndi hér á Silfrastöðum í Skagafirði. Við sem ræktum skóg gerum það til að skapa verðmæti. Þessi verðmæti geta verið efnahagsleg við að við erum að skapa viðartekjur og atvinnu. Þau geta verið umhverfisleg, til dæmis með að skógurinn að binda gróðurhúsalofttegundir og þau geta líka verið félagsleg. Skógurinn hefur þannig bæði jákvæð áhrif á nærsamfélagið en líka á heiminn. Hér erum við komin í líftæknismiði Matís á Sauðárkróki og hér starfa ég sem sérfræðingur í fullu starfi. Byrjaði hér eftir námi mitt í matvælafræðinni og hér vinnum við að lífvirkni rannsóknum í áður vannýttum afurðum og meðal annað sem við gerum hérna að kanna sykursýkishamlandi áhrif, andoxunarvirkni og blóðþrýstingshamlandi virkni. Ég heiti Hólmfríður Sveinsdóttir og framkvæmdastjóri rannsóknar og þróunarfyrirtækisins Ice Protein sem staðsett á Sauðárkróki. Fyrirtækið stofnað árið 2005 í kringum rannsóknir sem framkvæmda voru á starfsmönnum rannsóknastofnunar fiskiðnaðarins og höfðu það markmið að auka nýtingu á íslensku sjávarfangi. Í dag fyrirtækið í eigu Fisk Seafood og það sem okkur hefur tekist að þróa framleiðsluferil sem þar sem við tökum sérsagt afskurð sem myndast við snyrtingu á flökum og við einangrum úr því próteinið og þurrkum það úr verður sérsagt fiskprótein duft og þetta duft hylkjum við og erum að selja þetta sem fæðubótarefni og þetta eitt dæmi hvernig hægt að auka verðmæti á sjávarfangi með því að nýta verðlitlar afurðir eins og afskurðin í hágæða fæðubótarefni. Lífhagkerfið sá hluti hagkerfisins sem felur í sér lífauðlindir. Það felur í sér matvæla og fóðurframleiðslu sem á annan iðnað sem beint eða óbeint byggist á nýtingu endurnýjanlegra lífauðlinda. Slíkar auðlindir má finna í hafinu, í ferskvatni, skógum, ræktarlandi sem og í óbyggðum landsins. Með því að byggja upp þekkingu á lífhagkerfinu og einbeita okkur á sjálfbæri og ábyrgri nýtingu þessara auðlinda sköpum við mikil verðmæti og þróum lífhagkerfið. Slíkt hefur för með sér jákvæð umhverfis, félagsleg og efnahagsleg áhrif á samfélagið í dag og til framtíðar.